Шупашкарта Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи уявсем пуҫланчӗҫ. Республика лапамӗнче тӗп чӑрӑш хӑнасене пухма тытӑнчӗ. Унтах Ҫӗнӗ ҫул бульварӗ ӗҫлет. Ҫак вырӑнта кӑрлачӑн 10-мӗшӗчченех уявсем иртӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем ҫил-тӑманлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр республика лапамне васкарӗҫ. 30 метр ҫӳллӗш Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшӗ пурне те хӑйӗн ытамне йыхравларӗ. Ӑна ҫутрӗҫ те Ҫӗнӗ ҫул бульварӗ ӗҫлеме тытӑнчӗ. 21 кунра кунта тӗрлӗ вӑйӑ-концерт ирттерме палӑртнӑ. Пухӑннисем тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйланма та, тетте-парне туянма та пултарӗҫ. Хӗл Мучи патне ҫыру шӑрҫалакансем те йышлӑ. Пире кунта питӗ килӗшет. Эпир иккӗмӗш ҫул кунта килетпӗр. Ачасем питӗ савӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ хитре елка килӗшет. Юмахри персонажсем питӗ хитре ҫӳреҫҫӗ, илемлӗ. Ачасем те фото ӳкеҫҫӗ. Бульвара пухӑннисене сцена ҫинчен янӑракан юрӑ-кӗвӗ пӗр вырӑнта тӑма май памарӗ. Пурте юратнӑ юррисене илтсе ташша ячӗҫ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов пурне те ҫывхарса килекен уявпа саламларӗ. Бульвар кашни кун ӗҫлет. Кунта 11 сехетрен тытӑнса каҫхи 9 сехетчен тӗрлӗ мероприяти иртет. Уяв программипе килӗшӳллӗн пысӑк флешмоб иртмелле. Ҫӗре яхӑн Хӗл Мучипе кашниех ташлама пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Игорь Зверев.